Ia, e toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei afiafi, i lenei aso Lulu. Ia, o lea foi ua alu atu sao foi faasalalauga a le TV3 ma le Leitio Polenisia i le matou polokalame masani ma le taitai tausi o le atunuu. Ia, lau susuga, faatalofa atu lava i lau susuga Tuilaepa i lenei vaega o le aoauli. E faamalo atu i le faaauauina pea o tatou faatalanoaga. O faatalanoaga nei, ia o tulaga masani lava o le faamalamalamaina foi o mataupu i le tele o galuega o lo o faatino nei e le tatou Malo. Ma o lea foi la tou te faaaogaina le taimi lenei e aumai foi ni nai fesili fia malamalama i le tulaga o lo o i ai ia le position pito lata mai o le va foi o le la Vaega Faaupufai ma le vaega nei, le HRPP. O le avanoa lenei tou te omai ai ia te au, pea lava pea, pe ua tau tupu ai se manatu foi lele, o lea ou te pulepuletutuina ia mataupu faatalanoa, a o lea ua matau mai i le tele lava foi o isi TV ma leitio, o lea foi ua tatala le avanoa e faasalalauga TV ma leitio i isi foi taitai o le matou vaega e le o toatele, aemaise lava o latou o ni tamalii foi ua leva ona tautua i le tatou atunuu, o aoaoina foi, aoaoina lelei, lava foi le poto masani ma le agavaa i le tele o galuega a le tatou Malo. Ou te fiafia tele i le tulaga lena o le saili avanoa pea o outou nei lo le omai tasi ia te au. O lea ou te iloa e mafua ona outou omai ona e faigofie ona outou maua au nai lo le toatele ona galuega masani e pau lava le mamafa i Minisita. Ae faafetai o lea e maua avanoa tou te o ai foi talatalanoa ia i latou. E oo lava, e le o se mea fou le mea lea. E fai a matou fonotaga i le Kapeneta ma ou faamanatua i Minisita. E oo foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, a maua le avanoa e talanoa mai ai le Observer po o a lava leitio, ia maua le avanoa e talanoa ai. Nai lo le faatalitasi mai ia te au, e le faapea foi o ou iloa uma ni mea. A o Minisita o latou ia e fitoitonu ma mataupu o lea Matagaluega ma lea Matagaluega. Ia ma tali foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aua o latou ia o le mataumatau o le tatou Malo. E i ai la taimi e fai foi matou fono ma saunoa ai foi le Sao Faapito i isi foi uso a Minisita. Ua uma ona saunoa mai Tuilaepa e tatou o tatou e faalauaitele i le atunuu mea tatou te faia. Ia na e silafia mai foi e taimi sausaunoa atu ai ia Fiame a o le Kapeneta, sausaunoa atu ia le Minisita o Tupe, o le Minisita o Faatoaga, ia faapena foi le Minisita o le Falemai, o le Minisita o lo o gafa ma galuega tau tinā. Ua ou taua lea mea, ona ua tuuaia soo au i mea ia o faiga polokiki. Faapea o au lea ou te pulepuletutu. Ou te le o pulepuletutuina ni mea. O lea lava tou te omai maua mai au, ia ma ou talatalanoa atu i mataupu eseese. Ae ou te le iloa uma ni mea. Ia ae pei o le mauagofie o au, ae pei ua faaaoga la isi Vaega Faaupufai ia le tulaga lea e saili masei ai. i le faapea mai, o au lea e pulepule tutu. Ou te fia malolo foi au. Ia lea ua toeitiiti ta le afa o le lima. Ia lea ou te ia ua leva ona tatau ona ou manava. Faafetai lava i lau Afioga foi mo le avanoa foi, aemaise foi pe a faapea e saili avanoa mai foi i lau Afioga. Ae lau Afioga, pei o le vaiaso le iloa pe na e silafia, ae o le vaiaso na tea nei, na ou matamata ai i luga o upega tafailagi, o lea na i ai se fe, fe, foi lea feteenaiga i le va o le Itu Agai a le Malo o Fiti, ia ma le latou foi Malo o Fiti. O lea la, o le mea malie lea ou te vaai atu ai, o lea e pei e tuuaia e le Itu Agai le Malo o Fiti, o latou lea na ala ai ona sao atu le faamai po o le siama o le Koviti-19, lea ua lata i le 20, 30 tagata e aafia Fiti i le aso. O ananafi na faapea e 150, ua toatele. E moni lava la e faapea o Fiti, ia ae leaga o lea e latalata mai Fiti, a tau mai ua alu i luga ia numera, e se tulaga le saogalemu foi lena lea tulaga mo Samoa. A lau Afioga la, o lea la faafesili atu, o lea na manatua foi o tatou lea i totonu o lenei itulagi lea na faamaitea le mea lea o le taofi. E oo mai la i le taimi lenei, o lea e taofiofi lava le tatou border. Ia a o lea e vaai atu lava e leai lava se isi o aafia foi lea, a o lea ua amata maua Fiti, maua Palau, ia nai atunuu foi ia i totonu o le Pasefika. Ma o lo o tupu pea le pipisi, aemaise lava le tulaga o le oo atu i tua e nuu toatele ia tagata. Faigata loa ona toe taofiofi. E faigofie ona tuu taofiofi i totonu o faletalimalo po o fale foi lea e tuuese ai faapitoa ia ma siaki atu pea e fomai. E sao le mea lena na ona o tatou lava na muamua fai le taofiga lea. Na toe faafoi ai lava e tatou le uluai uta, tatou tagata na toe faafoi ai Fiti, ae 30+ Samoa ia na omai ai. O isi sa togafiti i fafo, isi sa felelei mai Brisbane. Ae talu ai e le i usitaia e le vaalele o le Fiji Airways ia faatonuga na avatu mo le siakiina o le aupasese. Lea na toe faafoi au e tatou tagata na toe faafoi. Na matua tele lava le le fiafia o Niu Sila ma Ausetalia. Ma faapea ai po o le tulaga lea o le a alu ai. E le i atoa le vaiaso ae faasalalau mai loa e le Faalapotopotoga Soifua Maloloina o le Lalolagi ma tau mai loa ua le o toe endemic le faamai, ua pandemic. O lona uiga ua le o se faamai e mafai ona faapea e taofiofia i totonu na o se atunuu, a ua lalolagi atoa. Ia, mulimuli loa ma le vaega lea ma nuu tu tuaoi ia e faaaoga le faiga lea na tatou faia. Lea la e oo mai i le taimi lenei, o lea e manuia Samoa. Ae i ai la le eseesega lea ua tulai mai nei, ua fai lava sina saosaoa o le pipisi foi lea i totonu o Fiti. Ae e i ai le fesili faatupu manatu, e faapefea la tatou pasese ia o tatou malaga ia e 11 ea lea ua uma ona tolaulau atu. I le faatalanoaga ma le tatou lava Komiti, o la lava e mausali a tatou puipuiga, ma o latou foi e omai, e tatau ona tui. E tatau ona fai latou tui. Ina ne i te i la ua sao mai se isi e le tui, e tui lava i le taunuu mai. O latou uma la lea e toe fetuunai ai foi a tatou puipuiga pe taofi foi se i atoa le 7 aso, pe o le mea foi lea sa pisa ai foi i le afioga i le Faamasino Sili. Manatua la le Faamasino Sili, lea na atoa le vaiaso o taofia, aua o le amataga lena o le tatou faiga fou lea. Ia, e a foi, lea sa tele ai le faitioga, ia e le tio foi ia i latou na faitio, leaga e pei e fou ai i i le aluga lea o tatou, ua taitasi le vaiaso ona o tagata ia mai ua uma ona tui. Ae a omai la e le i tuia, Ia e mafai la ona fai le tui muamua, ia ona mataitu lea mo le aso. Ae o lo o lototele lava tatou fomai, ua lava foi le poto masani. Ae i ai lava le faapopolega i le tulaga lea, ia pule alofa le Atua ina ia maua le tatou onosai. Ia faapea foi le lototele o alii fomai ma le loto atunuu ina ia taofiofia pea ia ma faatumau a tatou puipuiga ina ia malu ai pea Samoa. O le tulaga la lena e ave lava le faamalo ma le faafetai i fomai ma le Komiti i le latou galuega tele o lo o fai. E le foi la se popolega tele la i tatou puipuiga ia aua o lea o le a taunuu mai le tatou vaalele fou i le faaiuga o le masina lenei, ia ona amata loa femalagaaiga aua o le talitonuga lea e i ai, ia faaaoga le vaalele ia aua ne i tutu umi ina ia maua ai se tupe foi aemaise femalagaaiga i totonu o le Pasefika. O le mea lea e foi e aafia ai Fiti, e afua tonu lava i i le mea lea. O le taumafai e tatala foi lele tagata ina ia toe faaola ia pisinisi a le au fai faletalimalo mo galuega. O la la e i ai le itu lelei o le latou faamoemoe o le uunaia o turisi, a o lea la ua tupu mai ma faalavelave ia. Pei o le tofotofoga tele lava lena lea e feagai ma tatou o le taumafai e taofiofi. A o lea e i ai le manaoga mo le tatala i o tatou tagata ma turisi e omai. I le itu la lea o tatou aiga i Amerika e fia omai, o le mea moni lava, toatele o latou ua leva ona uma ona tui, ua tatau ona omai. Lea foi la ua taoto ai lava le faaiuga e tatau ona omai ia tagata nei, ae le aveesea ai le tatou puipuiga. O le mea la lea e tupu i Fiti, le faafitauli lea ua alu i tua tagata foi ia a lea pisia, sosolo loa. Ae a taofiofi lava tagata i totonu o fale faanofoesea ai, e faigofie ona taofiofiga. A o le mea foi la lea lea e matua ave i ai le faamalosiga ia taofiofi lava tagata e aumai ua maua i le gasegase. Tonu lava la o Fiti la ua i ai le falemai tele ua na i Suva, ua taofi lava na o tagata e mai i le Koviti. O le tele lena o le afaina o Fiti. Ia, e le tatau foi la ona tatou faatamala ai. E ui lava o lea ua i inei le vailaau, ua faasolo ia tuiga, e faafetai foi o la ua i Savaii ia le faagasologa, o lo o lelei pea ia le a foi le tali mai o tatou tagata. I totonu foi o Melbourne ia ma Niu Sila, ia ua i ai lava le, ua tele lava le faaeteetega lena ua i ai, taofiofiga o movements foi ia o tagata ia aua ne i pisia. E aoga tele le fai foi ma tilotilo tatou tagata i news ia e sau i aso uma, aso uma, aso uma. E ala ona tau faaumiumi au tautalaga i i, leaga o le toatele o tatou e pe matamata foi ae le o maua atoa le tulaga e tatau ai mo le puipuiga o tatou lava. A o ta i ai i le tulaga lea pei foi na e fautua mai ai le taua foi lea o le matamata i news ia mai fafo. O lea na ou vaai atu i le news analeila i le tulaga foi lea i leoleo ia lea e osofia mo mea o fale foi ia o casino a. Ia, a la tatou, aua o lea ou te vaai, o lea O i lea lea te talanoa mai Australia. Ia faapena foi la Niu Sila, o le taua ia o osofaiga ia a leoleo i casino tetele, tetele. Ma e toatele tagata e taaalo ai. A lea la e tuuaia, o lea e sao mai ai mo mea o tupe palapala, tupe tagata solitulafono o lea e sao mai ai i totonu ma faagaioi ai. Ia o tatou la, na o se tasi lava si tamai, si tamai mea lele e aoga mo nai tina e o atu i tafao ai ma omiomi ia masini. Ia ma avea o se mea foi lele faaopoopo i le bingo, e ese ma le bingo. Ia o le tele lava o nai tina toeaiina e o atu i tafao ai. Ae o mataupu faapea ua leva ona tatou nofo uta ai. I mea nei o le faaaoga o casino e auala mai ai mo mea o tupe palapala. E lea la e malu le tatou Tulafono, ia aemaise foi le faatinoga o galuega. O le isi itu taua i i, o casino e o faatasi lava ma le uunaia o mea nei o tagata asiasi maimoa mai. Ona o le tulaga foi lele a omai tagata e tafafao i se atunuu, ia lava mea e malolo i ai ma eva ai. Le foi la e i ai mea ia o gaeleele ia i tua lea e teu faalelei masalo pe toe 6 masina maea lelei. E mafai ona omai turisi eva solo ai ia ma taumafai ni a latou meaai i totonu o le taulaga. Ia maua foi asiasi i Savaii ina ia umi ona nonofo i inei ma faaalu ai a latou seleni. A oo loa la i le po ua leai ni mea o i ai, ia po o le o i faleaiga e tausami ai ma talanoa ai, ia po o le o foi i le casino. E ala la ona fai nei mea, ia ona o le tulaga lava o le atinae o si o tatou atunuu. Maua ai galuega a tatou fanau. Ia ma maua mai foi, maua mai foi ma nai nisi seleni e faaaoga foi lea e tatou mo tatou tama fanau e faatupe ai a latou malaga e tai pei o le au siisii mea mamafa, o latou le au basketball, o le au taaalo lakapi, o le au soka e fia o i fafo. O mea uma na e suesue manuia ai tatou e na mafua ai foi ona fai le tatou casino e maua ai nai seleni e fesoasoani ai mo tatou fanau e ave i fafo. Faafetai lau Afioga. Ia, tame'i maia lau Afioga leaga o lea lava e talatalanoa lava tagata i le tou feiloaiga foi ma le Vaega Faaupufai a le FAST. Ae o lea ua manino uma tulaga foi pei sa faamanino i le tulaga lea i le Court of Appeal, faaiuga o le Faamasinoga Tuai Iloilo. Ae lau Afioga, o lea na ou faalogo foi i le saunoaga a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST, le Afioga Sao Faapito, o le faapea o le faaiuga, o le faaiuga o le faiga o le faamasinoga lea na fai, e faaaoga mo le taimi i lumanai. Lona uiga e foliga e faaaoga mo isi faiga palota i le lumanai, ae le faaaogaina i le faaiuga lea o le palota lea na maea nei. O le a sou finagalo lau Ia na ou vaavaai o sau ai faasilasilaga faapena Fiame. E faaaoga ia le toaono lea i se taimi lumanai le mautinoa, lona uiga e le mautinoa. Ae ese foi la le faasalalauga a Laauli ia, lea fai mai Laauli, pe a uma ia faamasinoga, la e sao Laauli, la e sao Laauli. O le igoa tonu lena o le faamasinoga, faamasinoga apili, lea e faapea mai ai, talia le ono, e sao, ua sasi le faaiuga muamua. Ma e faaaoga pe a uma, lona uiga faaaoga i le fono a Palemene, pe a uma ia faamasinoga o faiga palota, ia ma faiga palota laiti. Lona uiga se i umauma mea ia, ona faatoa usu loa lea o se fono a le Palemene. Ia ona pasia ai loa, ona faatoa saofai ai loa lea o le toaono lea. E manatua la, e ono tele mea tutupu. Pe a alualu ia faamasinoga ia, pau nisi, tulai mai nisi, uma ifo. Ia, po ua atoa ai lava le ono tiga po o le le atoa foi. Ia ona toe saili mai foi lea o nisi tiga i le faiga palota lea ua uma. Aua mo sina faataitaiga, a alu alu alu, sau ia faamasinoga, ua 51 ia, aua lea ua, o le 51 lava ia, o le 51 na base, tumau. Faipule filifilia. Faipule filifilia, o le 51 na tumau. Ae mafai ona faaopoopo i ai ni tina pe afai e le i a. Lona uiga e tau ala i le ono, amata atu ai le 1, 2, 3, 4, 5, 6 ina ia atoa le ono. Lona uiga la, a 51 ia faipule pe a uma faamasinoga ia fai ia faiga palota laiti, sau ua 51 ia faipule tama, aua manatua foi, o lea foi e aafia foi ma Fiame i le isi le private prosecution i le isi moliaga. A sau la po o pauu uma, ae tulai mai e 51 ia sui, ae leai se tina, ona aumai loa lea o le ono, ona sui loa lea o le aofai o le aofai o faipule o le Palemene i le 51 faaopoopo le ono, ua 57. A silasila la i le tele o le gaosa lea lea mulimuli mai. Afai la ua tau nunu le toau i lau faalogologo mai, ia a o le mea ia, tatou mulimuli pea i le iuga lea ua faataoto mai i le faaiuga a le Faamasinoga Toe Apili. Lona uiga la, e ono tina, ae faatoa faaaoga le ono ina ua uma faamasinoga. O le tulaga la lea na e taua, fai mai Fiame, se i faaaoga i se taimi o lumanai e le faaaoga i le taimi lenei. Ou te manatu, o la e fesesetai Fiame i Tulafono ua pasia. A pasi, o iu o e tai pei la o lenei, ina ua tapunia ia le lola ballot, fai loa le matou fono, e foi la teuteuga o faiga palota, lea na pasia. E taua teuteuga na, ina ne i te i ua fai ni faamasinoga ina ua uma le faiga palota, ona faatoa faaaoga loa lea o aiaiga la. E le faaaoga la foi lea agai i sui ia ua ae faaaoga mo le agai i lumanai. Lona uiga la, e faaaoga i faamasinoga i ni soligatulafono e toe tutupu mai i le faiga palota, ae le faaaoga i ni solitulafono a o le i tapunia ia sui. O tulaga masani la lena. A o le mea lea na talanoa ai i fafine, e tatau ona, e le o talanoa i se Tulafono fou. O lea e talanoa i le faauiga sao o le Tulafono ua uma ona pasia, o le Faavae. Ou te iloa la i ina lea e sau ai le sasi o Fiame. Sa tatau ona fesili muamua i le latou loia, ona faatoa talanoa mai ai lea i le mataupu lea, aua e mataga le saunoa mai o lea e tulai mai o le taitai, ae sau lana faauigaina e le fetaui. Ia o le faamalamalamaga lena. O le mea lea e i ai, e tatau ona ono, aiaiga na o le Faavae. Lea la na fai le iuga muamua a le Faamasinoga e 5, o le matou talosaga loa lea. Ia, ona sau loa lea o le iuga a le Faamasinoga Apili e sao, ua i ai le sasi, sa tatau ona ono. A o i tonu lava la lea e mafua uma ai lava mea nei. Mafua uma ai lava ia le toa lea e i ai. Ona ua ofua le FAST, ave le mataupu i le Faamasinoga i le 5 pe 6. A ua uma ona faatulaga mai e le Komesina o Faiga Palota. Lea la ua matua afaina uma ai le atunuu atoa. E le o se aga la matou, ae ona ua ofua Fiame, ave le Tulafono, ona e masalosalo i le amiotonu a le Komesina. Lea la ua fai mai le Faamasinoga, la e amiotonu le Komesina, e tatau ona ono. O lea la ua tupu ai nei faafitauli. ona ua fua toso le mataupu i o, a o le mataupu e tatau lava ona talia le faaiuga ua aumai e le Komesina o Faiga Palota. Lea la ua tupu ai le nunumi lea e i ai nei, o lea e tau faafoefoe atu. Rule of law. Ioe. O le vaega uma lena o le rule of law. Alo, faafetai lau Afioga, malamalama foi le tulaga. Lau Afioga, mai le tou feiloaiga lea na fai, o lea na maua e faapea 48 itula lea na tuu atu e le Vaega Faaupufai e le FAST e tatau ona tou Tuuese. Ia, po o le isi vaega lea o le latou transition, po o le suiga ia o le Malo, lea ua faapea mai ina po e tatau ona tapena nei. Lea la e aofia ai ma le 48 itula lau Afioga le tatau O le a le manatu latou, o la e aloaia le latou konisaki lea na fai i lalo o le faleie. Tusa la, manatua le tatou matamata atu i ai, pei ni mea foi e faaulaula. Le aumai o le alu ifo le isi ulugalii lea, alu ifo le isi ua faatino ia tiute o le Ao o le Malo. Ae alu ifo le isi faatino tiute o le Fofoga Fetalai. O se la la e manatu latou, o la e ua keke'i ai foi, o la e aloaia i lalo o faatulafono. A o lea ua uma ona avatu le talosaga a le Loia Sili e soloia uma latou mea ia, o mea faasolitulafono uma. O lea la e fai i le aso aso 14 o Iuni. A o lea ua manao, ua manatu e a foi o latou lea ua Palemia ia Fiame, omai loa tuu mai le 48. E matautia foi ia ituaiga mea. Ua pei o se faga foi lele ua tuu mai ma ma te o ese ma faalala mai. Ua fai le maso. E se i silasila i ituaiga uiga ia ua aliali mai. E le mafai ona tupu se mea faapea. O le tulaga lava ia, e tatou te o uma i le mea la e fai mai ai le Faavae. O le a le mea la e fai mai ai le Faavae? Na o le Ao o le Malo, na te valaauina le Fono Aoao Faitulafono ina ua uma le faiga palota e faatauto. Ia faipule fou. Lona lua, na o le Ao foi o le Malo e na te taua maia le taimi ma le mea e fai ai ia le faatautoga. Ia pau na. A o lea la ua pei se latou konoseki foi lea na fai, ua faaauau pea ua afio atu faatalitali faatalitali. O lea la sa manatu e afio atu le Faamasino Sili e fai, ia ua le alu atu le Faamasino Sili. Ia nofo latou ma fai i le malosi, fai faamalosi a latou mea. Lau Afioga, ae le faapea e te ua i ai se vaega po o se vaega o le Tulafono? E leai, e leai lava se mea o i ai. Na o le pau lava le mea, faatalitali se i uma le foi le mataupu lea e fofoga i luma o le Faamasinoga i le latou mea faasolitulafono, o le matou lena vaai. A o lea la o le a faavae i luga o mea faasolitulafono lea, le omai e take over le Malo, e le mafai ona tupu se na mea. O le a pei la o le a foliga mai o le a lua Palemia. O au lea e Palemia tausi. O aiaiga na o le Faavae, o le rule of law lena. E le o se rule of law la le mea la e fai, o le mea solitulafono. A lea la pei ua faavae ai se taofi faapena, o au ou te matua ofo. Ou te matua ofo ia i latou ia e tulai mai e taitai i le la itu. I le matou nonofo ai i nei tausaga e tele ma silasila i aga o le Tulafono, a matua ese lava uiga ia ua ou vaai atu i ai. E manatua le afioga ia Fiame, ua leva ona matou galulue faatasi. Faapena foi ia Laauli, tofia e avea ma Fofoga Fetalai, tofia e avea ma Minisita o le Kapeneta, ma silasila uma i mea ia, ma vaavaai uma i ai. E ma mulimulitui ai i Tulafono, e oo foi i Tulafono sa matou faia faatasi. Leai ma se leo e laga i totonu faapea mai, e sese, e i ai foi isi mea sa laga ma matou talatalanoa ai lava matou i totonu e faapena i so o se faalapotopotoga e i ai lava e le auai e laga mataupu ma matou talatalanoa ia ma fai ai fetuunaiga i totonu o e pei lava o tulaga faaupufai. Lau Afioga, e faapefea la le tulaga lea aua o lea e foliga mai o tuuaia lau Afioga lou muso e te alu ese ma le tofi Palemia. Ia, ua fai mai ua faatogafiti, ia, ua faapea mai ua tosotoso loloa ona o tou le mananao lava tou te alu ese. Sa matou sa laga le mataupu lena i le matou fono, lauga faapena, na lauga mai faapena ia Laauli. Ia saunoa mai foi Fiame o lo o fia nofonofo ai i i ma ou tumau pea i le tofi Palemia, ua leva ona matou ese, e faapena le malosi o upu na aumai ia te au. Ia ou talitali malie lava foi ona o le tulaga ou te le manao e tupu se vevesi. Ae se i fai atu lava sina au faamatalaga. Ina ua amata mai le mataupu lenei sa faasalalau le talatalanoaga faalauaitele i le atunuu lou naunau e ma te feiloai ma le Taitai o le Itu Agai. Pe faalua ea ona ou faasalalauina la e maua e le atunuu i se feiloaiga faaleaganuu i le maua va, aemaise o lea sa fai ma au Sui Taitai, sa o lou lima taumatau lea. E leai lava se tali, ia ona ou tusi lea i ai i le Aso Toonai. Lumanai le Aso Sa, Aso Gafua usu loa le matou fono lea sa fai tai ona o le laitiiti o le matou fanua. Ia ona afe foi lea i le Aso Toonai lau tusi, e tusi umi lava e le Sao Faapito pe mafai ona ma feiloai pe matou feiloai foi. Tau saili lava se fofo ma o lea ou te iloa le fofo, o le fofo faaleaganuu, aveese uma i tua ia matou talosaga. Ia sau le tali i le Aso Gafua i le taimi lea sa fai ai le usu ai le fono a matou e le manao ai. Ia, o le uma la o le aso o Sisigafua, ae ou te iloa ua valaau mai loa e lau failautusi e fia feiloai mai. Ona fai atu foi lau failautusi e telefoni po o toafia latou, le a le taimi e manao ai, a o fea foi le mea e feiloai ai, ona tau mai foi lea e feiloai pea i inei. Ia ona faapena lea ona fai. Matou feiloai, aumai foi le latou taofi, avatu se matou manatu. Tolopo ai lea se i, aua o le latou manatu, a o lea ua sili latou. O le matou manatu e leai, tatou o pea i le iuga o le, le iuga o le faamasinoga lea ua aumai, o lea ua tutusa, 26 26. Ae faatoa faaaoga le tina lea pe a uma mea ia. Ia, ona fai lea o le matou tonu, o Fiame la na saunoa mai, matou te feiloai i le Aso Gafua. Toe feiloai foi la i inei i le Aso Gafua lea na tea nei. Faataunuu lea o le matou feiloaiga. Ia, logo mai lea omai ma le Sui Taitai. Ia, fai atu pe toafia mai toafa, ia, mai foi lau toafa. Au la sa ou fia lopo ai le Sui Taitai, ae omai, o Fiame le Taitai, o le Sui Taitai o Laauli. Ia, ma Faualo, ia ma Vaaao o le latou failautusi. Ia, o lau la toafa, o au, o Alaiasa, ia, o le le Afioga ia Fonotoe o le Sui Taitai, ia ma le matou failautusi ia Lealailepule. Ia manatua la, a tuusao lava i le tulaga sao, a, e tusa o lea e taufai agai uma matou, e agai e le isi le isi, agai e le isi le isi. O lea e tusa o lea e tulaga tutusa ia fuainumera. Ia na alu alu lava lea o le matou talanoaga, avatu foi le matou taofi e tumau pea, fesoasoani i le galuega foi a le Faamasinoga. Aua o lea e fai mai le Faamasinoga seiloga e uma. Ae afai la e aveese uma i tua, e ona uma ai loa le faamalie loa le Faamasinoga. Ia fai loa le, ma fai loa la ona faamalieina loa le Faavae. Ia, ou te lagona ona malie foi lea o le Ao o le Malo ia e faatino lana tiute, aua o lona tiute lena. O le valaau o le Fono Aoao ina ua atoatoa uma ia aiaiga o le Faavae. Ou te taofi la, o mea na e tatau ona fai, amanaia muamua ia le iuga a le Faamasinoga ua fai. Lua, e ogatasi lelei ia ma le ma le a foi ma le Faavae i le vaega 44. Ona taoto ai lea i se tulaga taugamalie. Ae te iloa la ua lauga faagaulemalie ia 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 Laauli. Ae fai mai ua matou fai togafiti pei la ona e taua matuia lafoga, ia e onosai lava. Ua matou fia nofonofo, fea le faamaoni, fea o i ai le amiotonu. Ia ona uma lea fai atu, Laauli, o le a le amiotonu ma le ma le faamaoni lea e talanoa mai ai? A tatou talanoa i le faamaoni ma le amiotonu, tatou te vaai i le amiotonu o le Faavae. E manino lava le Faavae. E tatau ona usitaia le Faavae, usitaia le ogatasi lelei le Faavae ma le faaiuga a le Faamasinoga. O le a la le le amiotonu lea e te taua? Matou te le fia nofonofo i i. O le mea pito sili ona faigata ia matou. E faapefea le 60% o tagata ia na lea na palota mai, le silent majority, 38% e latou. O lona uiga ua matou le amanaia le latou nei. Tele o latou nei e valaau mai, Tui, o lena e i ina le matou faamoemoe. Aua ne i vale tuulimaina le matou faatuatuaga. O le tulaga lena. Aua ne i vale tuulimaina le matou faatuatuaga. O lea la e pei ua sau pei o le faga taavili le ituaiga leo lea e sau i i. A o le leo a le filemu lea matou te avatua, se i maea lelei ia mea ia e fai. A o le tulaga la lea o le faapea mai, ua fia omai, ou te le iloa po o le a le mea lea e faavae ai. O le a le mea lea e faavae ai? Aua o le mea lea latou te tau tutū pea i ai, o la e aloaia le latou koneseti lea na fai i lalo, le latou faatautoga lea na fai i lalo o le kapoleti, ae fai e le tinā lea ma lona toalua, ua pei o se ao o se Malo, ia ma Fofoga Fetalai, latou uma nei, o se mea matautia lea ua tupu i se atunuu pei o Samoa, se atunuu e mamalu ana pulega, mamalu ana pulega, mamalu ana faigamalo. Ae o lea ua pei ua ulagia i ulagia. A sao se mea faapea, leai lava se mea e taofia ai le faalogo atu i tua. Ua fai foi se pati a nisi i tua, faatauto ai se latou faigamalo ma ave i le faamasinoga. O lea ua uma ona tofia e le taulealea lea ia le vaega lea, le matou Palemia lea, ia le matou Kapeneta lea, foi ave i le faamasinoga. Leaga e E i ai aiatatau a tagata e ave ai mataupu i le faamasinoga. A tupu se mea lea, se talofa e mea o le a oo i ai le tatou atunuu lumanai. Le se mamalu. Le toe i ai se mamalu. A le aulagia e malo i fafo. Le o atu o tatou faapea, oi le malo lea, a manao lava lea e faatauto, alu ifo, faatino tulaga o le Ao Mamalu o le Malo, ua le amanaia. Ave i le faamasinoga, sau ua malo. E pei o le tulaga lena, o le itu taua e a foi e faatino pea, faatino pea ia le mataupu lea e ave i luma o le faamasinoga. A aumai lava e le Faamasinoga Apili, ua aloaia le latou faigamalo. Ia, la e silasila mai Samoa. O le ituaiga Malo lea e tatau ona fai. Ia, o le a la le matou mea a fai? Malo faafetai lau Afioga ua malamalama foi le tulaga lea e pei ona fesiligia ai lau Afioga. I lau Afioga o le isi mataupu o lea fai lava ma talatalanoa tagata ia aemaise foi le aufaigaluega a le Malo i le tulaga lea o le budget aua o le Tala o le Tupe. Aua o lea pei e toe 3 vaiaso ia e totoe ia ona sosoo loa la amata loa Iulai i le isi Tala Faatatau o le Tupe. O le a se tulaga o i ai? Mea tonu lava lea sa ou laga. Matou talanoaga i le Aso Faraile, ou toe laga i le matou talanoaga i le Aso Gafua. Leai ma se tali mai Fiame. Sa ou faamanatua ia Fiame le mea na tupu i le Malo, a o lea i totonu o le Vaega Faaupufai. 1985, o le paketi foi. O le paketi foi po o le budget, lea na pau ai le faigamalo a Tupua i le 82. E le o se mea la e avane ai. Pau i le 82 e le i avea Fiame ma faipule, 1982. Tusa la ua faalua ona ona tupu le mea lea, ma ou vaai i ai i le tulaga matautia na oo i ai le Malo o Samoa i le 1982. Na pau ai lava le Malo Tupuola Efi ma matou omai ai loa i totonu, toe fai atoa le paketi. Leaga e tatau ona fono e faatulaga ia le paketi i le taimi e tatau ona pasia ai ma faagaoioi le Malo. Toe tupu foi la i le 85, i le faaiuga o le 85 ina ua tulai mai le faigamalo soofaatasi a Tupua ma Vaai. A o lea la ou te Minisita o le Tupe, na toe tupu ai foi lea. Na leai se paketi, na ou faailoa i totonu o le Palemene o le a faagaoioi loa ia le Malo i lalo o le Tulafono o Mea Tau Tupe e tusa ma le kuata po o le 25% kuata o le paketi o le tausaga. A o talia ai le tulaga o le a oo i ai le Malo. Nei la, tusa i le va o le 800 i le 900 miliona le foi le tatou paketi. Na o se tulaga la faatopetope, o le kuata o le 800 miliona, o le 200 miliona. A o lona uiga la, na o le 200 miliona o le a faagaoioi ai loa le Malo. Mai ia Iulai seia Mai ia Iulai. O le a fai ai sau tautalaga i se taimi o le vaiaso lenei. Mea tonu lava la lea sa ou faamamafa ai le tulaga lea ina ia faataua i talanoaga nei, ae matua leai ma se malamalama o le Itu Agai. E le gata la i lea, ae ua ou maua foi le opinion tusia, tusitusia a le latou a loia. E i ai se mea e popole fua i le paketi. O le alii la e pulea le Matagaluega o Tupe, o lou atalii, la e manatu foi lele, e a foi, e mafai ona talepea le, e le mafai po o ai e galue i lalo o le Tulafono ma le Faavae. Ae le lelei foi le uiga, e uiga le upu. O le alii o lo o pulea nei le Matagaluega o le Tupe, sa faasalalau. La ou te manatua sa faasalalau ma ave foi ia foi ia latou talosaga ma faatalanoa. Ia ona aumai ai lea o le faaiuga e fai sina umi o aumai ai, a le matou te i ai ma Fiame. E leai la se uiga foi lele alualua, aua o le toalua lea na talosaga, ia, o si tama lea na talosaga, o si tama sa train muamua, sa galue i lalo o Oscar i lalo o le tupe, a o avea ma ACEO. O le alii la lea sa galue as o le suetusi sili, principal accountant, ona toe avea foi lea ma ACEO i le mea tau tapenaga o le Tala o le Tupe, ona alu ai lea i fafo mo ni tausaga, galue i o i le faletupe o Asia mo ni tausaga, ona foi mai ai lea talosaga loa e avea ma le tulaga pule lua, deputy. Ia, avanoa loa le Pule Sili, talosaga loa lea. E le i faapea la o se tagata foi lele faatoa alu atu i totonu, ua leva ona galue ai i totonu. Ma e maualuga foi ona faailoga. Ua ala ona ou taua le mea lea, e uiga le opinion lea na fai. Pei e foliga mai, a pule lava e pule lava le pule o le Matagaluega o le Tupe ma fai ni mea sese, e le mafai ona fai ni mea sese. Leaga e pulea uma i lalo o Tulafono o mea tau tupe ma le Tulafono Faavae. A ua lelei foi la le laulaga o le mataupu lea, ua ou faamaninoa atu ai ma le tulaga lea, leaga e tele lava le tau faaleaga lea e i ai nei. O le matua tele. O le lea foi na ou faalogo atu i le isi faasalalauga lea, lea sa alu, pei o le isi lea mataupu o lea e tuuaia ai le faigamalo lenei faapea ua uma ona saini ea se feagaiga ma Saina. O le a nofo pologa i le iloa pe 600 ea tausaga. Aisea? E leai se mea faapena e mafai ona faia. Ma e na o se faauluuluga o se Malo ua faalelei le mafaufau na te faia se mea faapena. E le mafai ona fai. Leaga e tatau ona aumai i totonu o le Kapeneta. Ia ma alu i o i le Loia Sili, ina ia talafeagai ma tatou Tulafono. Lona lua, aumai foi la le Tala o le Tupe, e aumai uma ai lava ia faamatalaga o nogatupe. E aofia ai ma nogatupe i le Malo o Saina. E leai lava ma se nogatupe e faapea e le o mafai ona totogi. La e totogi uma ia tulaga o mea ia. A o le malosi lena o le mo mea o faamatalaga le faavaea e fai e latou ia, ua pei ua talitonuina e tagata. Afai e i ai se mea faapena, e tatau la ona faamaonia e Fiame. A lea sa matou i ai faatasi. E leai ma ni mea faapena na faia. Sa tatau foi la ona faamaonia e Laauli. Pe sa vaai la i ai i ni mea faapea o fai, e le mafai ona faia. Ia pei la o tulaga na ona o le tele o le mea o le mo mea o tala le faavaea. Ia o le a ua talitonuina aemaise lava le taimi lea na fono ai le Palemene, ae o fai mo mea o road shows, ona fai lea o talaiga ae le o i ai le faipule o le itumalo e mafai ona faasao mea ia. A o le mea la e fai, faatoa ou faalogo nei i ai, na faamatala ai le isi, o le tasi lena mataupu o lea e latou te faia. O lona uiga afai na i ai ni mea faapea e fai, e tatau la ona iloa e Fiame. Ua leva ona saofai i ou tafatafa i nei tausaga e tele, e leai ma se mea faapena e mafai ona fai e le faigamalo lenei. Faafetai lau Afioga. Ia, leaga o le ta taimi ua lata foi ina maea. Ae i ai lau faafesili lea faamolemole lau Afioga. O le a se tala mai, o lea ua faalogo molia lau Afioga i le le usitaia o lau Afioga o poloaiga a le Faamasinoga. O mataupu ia, o mataupu e matafaioi tonu na a le Loia Sili e tilotilo i ai. O mea foi nei, e le o ni mea foi lele e te nofonofo lava molia lea. E mea ia o le contempt of court. Lona uiga ua e faalumalumaina le faamasinoga. I so o se mea faapenei, e tatau ona e very careful, tatau ona e faaeteete, aua e i ai le paleni o mea. E manatua foi ia aua ne i fetotoai ma le aiatatau e faailoa ai ia ou manatu i lalo o saolotoga o lo o aumai le faavae. E tele lava la mea e lavelave i ina. E le faapea la e aumai loa ona faapea lea la e te sao. A le mea na ou vaai i ai, e faavae i luga o faasalalauga, faasalalauga foi a Observer. E ua faafia ea na ave mo mea o mo mea o a foi o faamasinoga e faavae i luga o publication o faasalalauga a le Observer e maua ane e le sao. E le sao. O le tulaga la lena sa ou fesili i le faatupetupe i Loia Sili. Ia fai mai Loia Sili, o mea na e aafia ai moliaga i le le lagolagoina ma le le aloaia o le latou faatautoga lea na fai. Au la ua ou nofo ma ou mafaufau, ou te matua ofo i le tomai ma le toa o le loia lea na faia na mea, aua e le faigofie, ma e atagia ai foi le loia na te faia se mea faapena. Ae o le tulaga ia, e le o se mea faapopoleina ai la i ai ia loia foi a le Malo ia e tilotilo totoa i ai. O le tele ia, ma o le tele ia o ituaiga mea faapea. Lea foi sa outou faalogologo e i ai le contempt po o le vaai maualalo o solitulafono i le faamasinoga. E i ai foi le contempt of parliament, vaai maualalo i le faaaoga-sese i le faaaoga-sese o le pule faa-Palemene. O le matua tele o mea faapea. A la ou te iloa, o lea e pei e taaalo le ulugalii lea, o la e taaalo i afi. Ia ou te le tio foi ua tele lava le la afaina i le faaiuga lea na fai e le Faamasinoga e faatatau i le mataupu lea o le 5 pe 6 tina. Pe la ua taia mai i ina, o lo o suesue se isi mea A o le mea ou te ofo ai, o le ulugalii ia o le lolotu ia. E matou fetaui loa ma le tina lea i se mea fai mai, Tui, se i tuu mai lava lou lima. Tumu loa lou lima ou kilo tua moeina tatalo ia faamanuia le Atua ia Tuilaepa. Ia, a lea la ua ou iloga, ailoga toe tatalo e faamanuia mai ia te au. Ua tau fesili atu po o le a la se taimi te lua toe fetaui ai i lenei taimi. Ae o la tatalo ia faamanuia le Atua i le tamaitai loia, aua foi sa galue i lalo o au ma ou fautuaina e galue faa-Attorney General. Ia ua ese foi aso, o aso o le taugamalie, ia ma aso o le soua. Ia le tulaga lena e faapena le uiga o le lalolagi. Na o le pau lava lau mea lea e fai, na o le faamagalo lava. Faafetai tele lau Afioga. Ia, o lea ua ou toe tau manatua, lau fesili mulimuli lava lea e uma ai loa le ta polokalame. Ia, ua ou tau polepole atu i le 25% lea mai le kuata o le tatou le paketi, ia pe aofia ai le tatou pasene masani ai i le NPF i lenei vaitaimi. E i ai ia sa fai ananafi le matou fono ma le aufaigaluega faauluuluga ma ou talanoa i ai, amata ona faatulaga le ia tupe alu, le mea e ave i ai le faamuamua. Come 31st or 30th of June, activate loa. Masalo se taimi ona ou talanoa lea i le atunuu atoa i le tulaga lea o le a oo i ai le tatou Malo. Ae e leai lava se e leai lava se faalavelave matuia e le mafai ona fofo. Ou te lototele e mafai ona fofo. Ua tele ia faalavelave matuia e oo foi i le Koviti. O lo o pule alofa le Atua, o lo o aumai pea le manuia ia Samoa e mafai ai ona fofo alamea ia le tele o faafitauli faafeagai ma le atunuu lenei. Ma o le isi lea faafitauli lea ua faamalumalu mai. Ia, malo faafetai tele lava i lau Afioga mo le avanoa. Ia, o le tatou faaiuga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi. Mafai ona e toe maimoa mai ai i le itula e 8 i le afiafi nei i luga o le TV3. Faasoifua ia.